Txiv huab tais thiaj hais tias, Lo Lwm, los no kuv muaj lus nrog koj tham. Lo Lwm thiaj hais tias, Txiv, koj yuav tham dab tsi? Hais li no rau koj tus tub Lo Lwm na, kuv tau tso Los Tuam mus raws tus noog nyiaj noog kub nyob rau txiv huab tais qab ntug, mus lawm tau rau lub hli no tsis pom los. Yog li ntawd, koj yuav tau lawv qab mus saib seb yog tim dab tsi lawm. Lo Lwm thiaj teb khav ntxhi tias, Ua li txiv, yog koj tus tub Lo Lwm no mus lawm mas yuav tsum nqa tau noog nyiaj noog kub los cob nkaus rau koj xib teg xwb ntag. Yog li ntawd ces tag kis sawv ntxov ces txiv huab tais tsa kiag niam huab tais los mus tua kiag tug qaib siv ntim kiag Lo Lwm su thiab. Txiv huab tais muab kiag ntaj xwm kav xais rau Lo Lwm txhib, muab kiag meem mos txwv thiab muab kiag 5000 nyiaj rau Lo Lwm, muab kiag txiv huab tais ib tug txiv nees xob rau Lo Lwm thiab. Lo Lwm plhawv saum nees nrab qaum, nees khiav rag ntxhias txog pem qaum zos, ntsib tus plis tshee tshee nyob ntug kev. Plis hais tias, Lo Lwm, koj tuaj mus dab tsi? Lo Lwm hais tias, Ub, qhov kuv tuaj no mas vim yog kuv txiv cog tau ib tsob txiv rau nram qab tsag, mas yog ib tsob txiv txis tau ib co txiv nyiaj txiv kub, mas huab tais tso huab tais qab ntug tus noog nyiaj noog kub ya tuaj los mus nyiag txiav lawm tau peb lub txiv dawb peb lub txiv daj. Kuv txiv tso Los Tuam tuaj raws tau rau hli no tsis pom los, kuv txiv kom kuv tuaj mus raws no tiag. Plis tias, Es ua li, ua li ntawd tiag. Plis hais tias, Yog li ntawd, koj puas ntim mov? Ntim tiag. Koj puas kam muab ib qho kuv noj? Rho loo phom tawb nkaus plis taub hau, Koj tus tsov tom plis ntawm koj, tshuav luag yim cuaj tug qaib them tsis tau tas tseem noj luag mov los tua pov tseg xwb no. Plis quaj qhauj tau ntug kev lawm. Lo Lwm thiaj li caij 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 nees mus peb hlis txog ntua tais poj ntsuam tsev. Lo Lwm thiaj khoj khoj qhov rooj tias, Tais poj ntsuam, koj puas nyob hauv tsev lawm? Tsis teb. Tais poj ntsuam, koj puas nyob hauv tsev lawm? Tsis teb. Tais poj ntsuam, koj puas nyob hauv tsev lawm? Au, nyob os tub, koj yog leej twg os? Au, kuv ces yog txiv huab tais qab ntuj tus tub nrab hu ua Lo Lwm no. Au, yog li ntawd los tsev me tub. Tais poj ntsuam thiaj li qhib kiag qhov rooj rau Lo Lwm mus hauv tsev lauj. Tais poj ntsuam thiaj npaj tsuag tsuag hmo rau nkawd noj tag nrho ces tsaus ntuj zuag. Tais poj ntsuam thiaj hais rau Lo Lwm hais tias, Lo Lwm, koj tuaj no yog muaj dab tsi? Lo Lwm thiaj tias, Au, tais poj ntsuam, qhov kuv tuaj no mas yeej vim kuv txiv yog txiv huab tais qab ntuj, mas cog tau ib tsob txiv rau ntawm qab tsag, mas txi tau ib co txiv nyiaj txiv kub, mas txiv huab tais nyob rau qab ntug no tau tso nws tus noog nyiaj noog kub tuaj los mus nyiag txiav lawm tau peb lub txiv dawb peb lub txiv daj. Kuv txiv tau tso Los Tuam tuaj raws tau rau hli no tsis pom Los Tuam los, kuv txiv thiaj tau kom kuv tuaj raws no tiag. Ua, yog li ntawd me tub os, txiv huab tais ces nyob ze qhov nyuag tid xwb nawb. Ib ntsis tsaus ntuj mas txiv huab tais yuav tso tub mab tub qhe, tso txiv huab tais cov ntxhais qhev zoo nkauj tuaj seev cev nram tiaj mas txawm zoo thiab phem los koj tsis yeem mus li na. Koj thiaj li coj tau noog nyiaj noog kub rov qab mus rau koj txiv os. Ua ntawd tais poj ntsuam, tais poj ntsuam mus pw lawm ces me pliag tsaus ntuj zuag 7 moos xwb ces mloog nram tiaj mas nrov ntheeb ntheeb nthoob nthoob nthi nthi nthoo nthoo, ntha ntha nthi nthi xwb lauj. Tsuas pom hnov twv txiaj ua hu nkauj lauj. Txiv huab tais tso cov ntxhais qhev tuaj seev cev nram tiaj mas hu tua rawv Lo Lwm lub npe, Lo Lwm, Lo Lwm, koj yuav sawv los koj tsis sawv os? Yog koj sawv tuaj txog ces peb cov nkauj mog yuav muab rau koj ib leeg xwb os mog. Tsis sawv. Lo Lwm, Lo Lwm, koj yuav sawv los koj tsis sawv? Koj yog txiv huab tais qab ntuj tus me tub nrab, koj tuaj txog ces peb yuav muab rau koj nrhab. Tsis sawv. Lo Lwm, koj yuav sawv los koj tsis sawv os? Koj puas paub hais tias cev nkauj xwb nyob ntawm no, tos koj tuaj txog ces muab txhua yam rau koj kov. Lo Lwm tas tseeb ua cas yuav hais tau lom zem tag npaum no, sawv tsees khiav mus txog ntua nram tiaj ces Txiv huab tais cov tub pab tub qhe pom dheev xwb ces lawv tub nom tuaj lawm, tsuag tsuag no xwb ces qhua Lo Lwm tsis qhua. Lawv txog ntua tom ntej zog lawv twv txiaj teg li cas, teg peb phav tso plhuav poob nthav lauj. Txog ntua ntawm Mej Cab, teg cas teg phav, tso plhuav ib phav mus deev kiag Mej Cab thiab mob kiag Noom Nais thiab. Mus txog ntua tom ntej ces lawv muab txwv hauv yeeb lauj, quav kiag yeeb lawm thiab lauj. Mus tau rau hlis tsis pom los thiab. Txiv huab tais thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ub, me tub Ntxawg, ua cas kuv tso koj tij laug los Tuam thiab Los Lwm nkawd mus raws tus noog nyiaj noog kub no, ua cas Los Tuam mus tau rau hli tsis pom los, tso Los Lwm rov qab mus twb tau rau lub hli no thiab txwm nkaus ib xyoos lawm, tsis pom ob tug los li. Yog li ntawd koj yuav tau mus raws koj ob tug tij laug seb yog vim dab tsi lawm. Tub Ntxawg hais tias, Ua li ntawd mas txiv, yog koj yuav kom kuv mus los kuv mam li mus. Tag kis sawv ntxov ces txiv huab tais txhiv kiag niam huab tais tua kiag tug lau qaib si, ntim kiag me Ntxawg su thiab txiv huab tais muab kiag ntaj xwm kav xais rau Ntxawg txib tag nrho, muab kiag me mos txwv. Ntxawg ces me xwb ces muab peb phav xwb, muab kiag peb phav rau Ntxawg, muab kiag txiv huab tais tus nees xob rau Ntxawg thiab. Ntxawg plhawv saum nees nraub qaum, nees khiav heev lawm tag ntxhias txog pem qaum zos, ntsib tug plis tshee tshee ntawm ntug kev. Plis tias, Ntxawg, koj tuaj mus dab tsi? Ntxawg tias, Ub, qhov kuv tuaj no mas vim yog kuv txiv cog tau tsob txiv rau nram qab tsag, mas txi tau ib co txiv yog txiv nyiaj txiv kub. Huab tais qab ntug tau tso nws tus noog nyiaj noog kub, yaj tuaj mus nyiag lawm tau peb lub txiv dawb peb lub txiv daj, mas tau tso Los Lwm thiab Los Tuam nkawd tuaj raws tau ib xyoos no tsis pom los. Kuv txiv thiaj hais kom kuv tuaj mus raws no tiag. Ua li ntawd tiag. Yog li no koj puas ntim su? Ntim thiab. Muaj ib qho kuv noj koj puas kam? Ntxawg xav xav tas Ntxawg, Kam los kam xwb tiag. Ces Ntxawg thiaj nqis loo saum nees los ces thuav kiag tus lau qaib si, muab rau plis noj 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 tag nrho mas plis lub plab nruj nreem xwb hos. Plis lub pov ntseg mas tib tsam tib paug tib tsam tib paug. Plis thiaj hais rau Ntxawg tias, Ntxawg na, hais li no rau koj na, mus qhov no lawm puag txiv huab tais qab ntug teb chaws mas yog mus ko taw xwb mas peb hlis mas txog na, tab sis koj los kuv es wb mus peb hnub txog ntua. Ces Ntxawg thiaj plhawv saum plis nraub qaum ces plis thiaj li, Ntxawg os, tua kuv lub pob ntseg ruaj ruaj na. Ntxawg tias, Aw. Plis thiaj li tib cuam ya ya nrov loo cuag tus mos doom. Peb hnub txog ntua tais poj ntsuam tsev, Ntxawg mus khob khob qhov rooj, plis nkaum tom ntug zos. Tais poj ntsuam, koj puas nyob hauv tsev os? Tsis teb. Tais poj ntsuam, koj puas nyob hauv tsev os? Tsis teb. Tais poj ntsuam, koj puas nyob hauv tsev os? Os, nyob os tub, koj tuaj los? Aw, tuaj. Koj yog leej twg os tub? Os, kuv ces yog txiv huab tais qab ntug tus tub Ntxawg na. Ces tais poj ntsuam thiaj qhib kiag qhov rooj, Ntxawg nkag plho mus txog hauv ces tais poj ntsuam thiaj tias, Me tub, koj tuaj no yog muaj dab tsi? Ntxawg thiaj teb hais tias, Os, tais poj ntsuam, qhov kuv tuaj no mas vim yog kuv txiv yog huab tais qab ntug cog tau ib tsob txiv rau ntawm qab tsag, mas yog ib co txiv nyiaj txiv kub txi tau peb lub txiv dawb peb lub txiv daj, mas yog peb lub txiv nyiaj peb lub txiv kub. Kuv txiv tau tso Los Tuam thiab Los Lwm nkawd tuaj raws lawm tau ib xyoos no tsis pom nkawd los txog tsev, mas yog li no kuv txiv thiaj hais kom kuv tuaj raws no tiag. Ub, yog li ntawd ces me tub os, huab tais qab ntug lub tsev ces nyob qhov nyuag tid xwb nawb. Ib tsam tsaus ntuj mas txiv huab tais yuav tso tub mab tub qhe, tso txiv huab tais tej ntxhais qhev tuaj haub tuaj ntxias koj npaum li cas los koj txhob sawv mog, koj thiaj li coj tau noog nyiaj noog kub mus tsev thiab koj ob tug tij laug nrog koj mus na. Ntxawg hais tias, Aw, ua li ntawd. Tais poj ntsuam npaj tsuag tsuag hmo nkawd noj tag nrho ces tais poj ntsuam tias, Me tub, kuv mus pw lawm, koj nkees cev daj ntawm ko. Ua li os. Tib pliag tsaus ntuj zuag 7 moos xwb ces txawm sib tsuag pom nrov nthi nthi ntha ntha nram tiaj ho, hnov nkhi nkhi nkoos nkoos, hnov hu nkauj rau ub rau no xwb. Tuaj kiag peb tug ntxhais qhev tuaj txog ntua ntawm ntxawg qab tsag, seev kiag cev, Ntxawg os ntxawg, koj yuav sawv los koj tsis sawv? Hnov hais tias koj yog txiv huab tais qab ntuj tus me tub ntxawg zoo nraug ntxim hlub no, yog koj tawm tuaj txog ces peb yuav muab rau koj hlub ib zaug os mog. Tsis sawv. Ntxawg os ntxawg, koj sawv los tsis sawv? Kav tsij sawv kiag los mas, koj puas paub hais tias peb txhua tus lub me cev nkauj xwb ntawm no mas tseem nruj nreem tos koj ib leeg tuaj yuav muab rau koj xwb os mog. Tsis sawv. Ntxawg, sawv kiag los mas, koj puas paub hais tias cev nkauj xwb dawb li dawb mos li mos sov so ntawm no, koj tsis kov es yuav ua li cas mog? Tsis sawv thiab. Ua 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 ib tag hmo ntxawg tsis sawv li ntag. Cov ntxhais qhev swb kiag ntxawg ces khiav rov qab lawm. Tag kis ces tais poj ntsuam ntim kiag tug qaib rau ntxawg ces ntxawg tawm plaws nraum zoov no los txog ntua tom ntug zos ces plis hais tias, Ntxawg, koj puas ntim mov? Ntim thiab, muab noj soj tshaib plab dhau lawm. Muab kiag tus qaib rau plis noj lauj. Plis noj tag nrho mas plis lub pob ntseg mas toog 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 toog, lub hauv siab mas dhia poog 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 xwb ces plis tias, Ntxawg nawb, mus qhov no puag tim txiv huab tais vaj loog mas yog mus ko taw mas peb hnub na, tab sis koj los kuv es xwb, wb mus ib hnub txog ntua. Ntxawg plhawv saum plis nrab qaum ces plis ya nrov loo cuag tug mov doom. Tib hnub txog ntua txiv huab tais vaj loog thaum ib tag hmo, txiv huab tais cov tub mab tub qhe tsaug zog tag, tus tuav ntaj los muaj, tuav riam los muaj, tuav phom los muaj, zaum ib ais ntawm tej qhov rooj ntawm tej qab vag tsib taug xwb lauj. Plis thiaj hais rau ntxawg tias, Ntxawg nawb, txiv huab tais tus noog nyiaj noog kub mas nyob kiag ntawm txiv huab tais qab tsag, ais rau ntawm tus nqe lauj nawb. Koj maj mam nyas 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 mus txog ntua ces koj tsawv nkaus txiv huab tais tus noog nyiaj noog kub ntawd, tsawv nkaus eeb nyiaj eeb kub ces tig loo rov qab los, tsis yeej ntsiag tom qab li os ntxawg. Ntxawg tias, Aw. Plis thiaj nkaum kiag nram qab tsag. Ntxawg thiaj li nyas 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 mus txog ntua txiv huab tais vaj loog nkag plaws rau hauv txiv huab tais vaj loog, xam tsuag tsuag nram txiv huab tais qab tsag, pom dheev txiv huab tais tus noog nyiaj noog kub dai kiag ntawm tus nqe lauj lauj. Ntxawg thiaj li tsawv nkaus noog nyiaj noog kub tag nrho, tsawv nkaus eeb nyiaj eeb kub tag nrho. Ntxawg ob ruam, Ntxawg xav kiag tias, Ab, yus puas yeem yog ib tug tub huab tais lam tuaj ua tub sab tub nyiag li no, tsam los muaj neeg pom pob. Ntxawg ib nyuag xauj tom qab ces noog nyiaj noog kub heev lawm ces txiv huab tais cov tub mab tub qhe hnov dheev ces sawv tsees los tsawv nkaus Ntxawg, muab Ntxawg kav tes pav kiag ua tig qaib rho loo ntaj twv nkaus Ntxawg caj dab mus hu txiv huab tais tuaj saib seb tus xwm txheej dab tsi lam nkag tuaj txog txiv huab tais vaj loog. Txiv huab tais tuaj txog ntua neeg ko neeg phem xwb tuaj pov tseg. Tub mab tub qhe rho loo ntaj twv nkaus Ntxawg caj dab suam tau qhov me ntsis. Ntxawg hais tias, Yuav tuaj los tuaj tab sis tos kuv tham peb los tso. Txiv huab tais yuav tham ces tham, tsis tham ces tuaj pov tseg xwb ntag. Ntxawg thiaj hais tias, Qhov kuv tuaj no mas, vim yog hais tias kuv txiv yog txiv huab tais qab ntuj, cog tau tsob txiv rau ntawm qab tsag mas txi tau ib co txiv nyiaj txiv kub. Mas koj twb tso koj tus noog nyiaj noog kub no tuaj los mus nyiag tau peb lub txiv dawb, peb lub txiv daj. Peb lub txiv dawb yog peb no ne, peb txiv daj yog peb no ne, mas kuv txiv kom kuv tuaj raws no kuv thiaj tuaj tiag. Txiv huab tais qab ntug, Ua, es koj nim yog txiv huab tais qab ntuj tus tub ntxawg ntag? Yog tiag los. Txiv huab tais thiaj hais kiag tus mab tub qhe, Hu, muab tso lawm, tso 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 tso, pliag txiv huab tais qab ntug ua raug tuaj peb tuag, tso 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 tso. Tus mab tub qhe thiaj muab Ntxawg tso. Txiv huab tais qab ntug thiaj hais rau Ntxawg hais tias,